Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulah. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, semoga dengan bacaan doa tadi bisa melancarkan pembelajaran pada pagi hari ini. Nah, anak-anak, kalian masih ingat nggak kemarin kita belajar tentang apa? Ada yang masih ingat? Lupa Bu. Belajar imbuhan me dan kan. Contohnya apa? Ada yang masih ingat contohnya? Membaca, makan, ayo, memakan, mencucikan, yang bawa itu yang memasukkan. Ada lagi? Mengeluarkan. Ya. Nah, sekarang kalian sudah ingat? Sudah. Ibu mau tanya di sini, siapa yang mempunyai hobi memasak atau membuat origami atau membuat layangan? Saya dulu. Makanya apa? Memasak Nah, hari ini kita akan belajar menulis teks prosedur. Nah, sebelumnya Ibu akan menampilkan sebuah video. Kalian tolong simak baik-baik ya. Ku potong sama panjang, ku raut dan ku ikat dengan benar, ku jadikan layang-layang, bermain layang-layang, bermain ku bawa ke tanah lapang, hatiku riang dan senang. Nah, dari video tadi kalian telah belajar soal apa? Tadi menayangkan soal apa? Layang-layang. Cara membuat layang-layang. Nah, jadi kalian tahu nggak apa itu teks prosedur? Langkah. Teks yang berisi langkah-langkah. Iya. Jadi teks prosedur itu teks yang berisi langkah-langkah atau tahapan dalam melakukan sesuatu. Nah, langkah-langkah tersebut meliputi urutan proses membuat sesuatu dari tahap awal sampai akhir untuk mencapai atau menciptakan suatu tujuan. Kemudian, langkah-langkah membuat teks prosedur yaitu pertama menentukan judul. Jadi seperti contoh tadi, judulnya cara membuat layang-layang. Kemudian membuat tujuan yaitu untuk apa tadi? Membuat layang-layang. Kemudian buat daftar alat dan bahan. Tadi alat dan bahannya ada apa saja? Ada gunting, bambu, terus benang. Nah, itu alat dan bahan. Kemudian menyusun langkah-langkah. Jadi ada yang hafal lagu bermain layang-layang? Ada. Ayo kita nyanyi dulu bermain layang-layang. Nyanyi. Ambil bulu sebatang, kau akan
lagi. Oke. Ambil lurus ke belakang, ku potong sama panjang, ku raut dan ku ikat dengan benar, ku jadikan layang-layang, bermain, berlari, bermain layang-layang, hatiku bawa ke tanah lapang, hatiku yang bersenang. Nah, ada paham? Tapi mention lagi Bu. Ya nanti lagi ya. Kemudian yang kelima yaitu sempurnakan dengan penutup dan kesimpulan. Jadi cara membuatnya seperti ini, begitu ya. Kemudian di sini ibu akan membagi kalian menjadi 4 kelompok. Setiap kelompok akan mendapatkan lembar kerja. Jadi nanti kalian berdiskusi untuk membuat teks prosedur bersama kelompok kalian. Di sini ada banyak pilihan seperti membuat telur gulung, membuat mie kuah, membuat tempe goreng, dan ada lagi membuat mie goreng. Nah, di sini kelompok 1, kelompok 2, kelompok 3, kelompok 4. Kelompok 1 mau apa? Kelompok 1 mau buat telur gulung. Mau buat mie. Adanya apa? Yo, mau mie dulu. Adanya. Aku maunya rebus air, Bu. Kok nggak rebus air aja? Nah, ini ya langkah-langkahnya. Kalian buat judul dulu, kemudian buat tujuan. Nah, kira-kira ada yang masih susah kan? Enggak susah kok. Kamu nggak punya pulpen dulu minusnya. Aman nanti. Nanti setelah kalian selesai salah satu perwakilan dari kelompok kalian silahkan maju di depan untuk membacakan teks yang sudah kalian buat. Ada yang kesusahan? Ada dari susu. Dikerjakan. Ada masih kesusahan? Ya, sesuaikan dengan langkah-langkah yang ada di sini ya. Buat judul. Selesai. Sudah selesai? Perwakilan salah satu dari kelompok silakan maju ke depan. Siapa yang mau maju ke depan? Ya. Mbak Umi, kamu mau maju ke depan? Ya boleh Bu. Mana sudah bisa maju. Yo. Oke, di sini saya menggambarkan kuah. Nah, tolong diperhatikan ya teman-teman. Mbak Umi, membuat apa? Cara membuat mie kuah itu alatnya itu dan bahan ada gunting, ada minyak, ada telur, ada cabai, ada air dan bawang untuk tempatnya. Terus cara membuatnya, yang pertama membuka bungkus mie.
nanti Ibu mau kalian membuat teks prosedur berdasarkan hobi kalian. Seperti contoh memasak atau membuat origami atau bisa jadi membuat layang-layang seperti tadi. Nah, begitu ya. Nah, cukup sekian yang dapat Ibu sampaikan pada pertemuan pagi hari ini. Marilah kita tutup dengan berdoa bersama. Alhamdulillahirabbil alamin. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.